Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachipea, koma poyamba nayi mitu yake. Boma lagwirizana ndi anthu a mdziko muno omwe okhala m'mayiko akunja kuti athandize pavuto la kuchepa kwa nyumba zokhala anthu. Komiti ya Public Accounts yaonjezera mwezi umodzi pakafukufuku okhudza malonda a hotela ya Amalisi. Ndipo chiwerengero chakuchuluka kwa galimoto zoyima komanso anthu ochita malonda m'malo osavomerezeka zibweretsa mpungwepungwe m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Unduna wa zamalo, nyumba komanso chitukuko cha m'matauni wati kuyembekezeka kuti mavuto akusowa kwa nyumba m'matauni ndi mizinda achepa boma likasaina mgwirizano ndi kampani komanso anthu okhala kunja kwa dziko lino kuti amange nyumba zochuluka. Zambiri mulipotiri. Ngakhale dziko lino lili ndi malo ochuluka m'mizinda komanso matauni, vuto la nyumba likupitirira kukhudza anthu ambiri kamba kuti nkovuta kuti anthu apeze nyumba m'mizindayi. Kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu ofuna nyumbazi zapangisanso kuti mitengo ya nyumbazi ikhale yokwera kwambiri. Ena mwa anthu omwe MBC yalankhula nawo mu mzinda wa Lilongwe ati kusowa kwa nyumba kukukolezeranso chinyengo zomwe zikuchititsa kuti anthu ena aziberedwa ndalama. Anthu olumva information yokuti kunaka kusamuka kumayenera ukisentiro ma agent. Ndipo ma agent also nthawi zambiri amakhala akunamiza zovuta kuti upeze munthu kuti iwo amangofuna walipire ndalama akakuonesa muna nyumba yokuti aonesa anthu ambirimbiri pene alipiridwa kale. Mu Lilongwe nyumba zikapezeka zimapezeka pa mtengo wokwera. Tumamwe alipeza nyumba yochipa kwa mu Lilongwe nyumba ndizokwera. Mbali mwa tauni nthawi zambiri nyumba zimakhazi wokuta. Otalikirapo ndi tauni kupeza nyumba makhazi wosakuta. Fana ngasi anthu amafuna pafupi ndi tauni. Azigwira ntchito transport yochepa afika kuntchito. Utali mpaka wakuti munthu ayenda akagwira ntchito ku tauni. Katswiri pa ntchito zomangamanga Washington Chimudzu wati vutoli lilipo kamba kuti dziko lino limayitanisa katundu ambiri omangira nyumba kuchokera kumayiko akunja, zomwe zikupangitsa kuti katundu akafika mdziko muno azikhala okwera mtengo, zomwezo zikusokoneza ndondomeko zomanga nyumba. Katundu ambiri amene timagwiritsa ntchito pomanga nyumba kandi malata kandi magetsi za plumbing timaodetsa kuchokera kunja mayiko akunja, zambiri sitipanga kunoko ande zimapangitsa kuti mitengo ija kuyitanisa katundu amene zimakhala zokwera tikatenga manyamulidwe komanso nthawi zina pamafunikanso kuti akatswiri abwera kuchokera kunja komaza panga kapena kuwunikira kamangidwe. Ndipo mkulu wa bunge la Malawi Housing Corporation Matthews Mwazangati wati vuto la nyumba lilipodi ndipo bunge lawo padakali pano lalandira mapempho oposa 100,000 opempha nyumba za rent, koma bungweli likulephera kupereka kapena kumanga nyumbazi kamba kuti mpamba wa Malawi Housing ndi ochepa. Komano ifeyo tili ndi maplani mu strategic plan yathu imene inayamba 2021 mpaka na 2022 rather to 2027 inali yokuti inatipatsa mu project jamani project 250. Project 250 ndi imodzi imene ngati amati flagship project ya Malawi Housing Corporation. Cholinga ndionena kuti timange nyumba zochulukirapo, ndipo izizinso boma linavomereza kuti timange nyumba zochuluka 250,000 muzaka 10. Ndipo nduna ya zamalo komanso nyumba achimwemwe Chipungu ati boma likuziwa za vutoli, ngakhale kuti padakali pano ayika ndondomeko zapadera zofuna kuti kampani za mayiko akunja komanso anthu mdziko muno okhala m'mayiko akunja athandizirepo pa vutoli. Komano tikuyitaniranso kuti Amalawi akufuna kwabwino athandize boma kumanga nyumba zambiri, chifukwa nyumba zikakhalapo zambiri ndikuti mitengo sonse imakwera kwambiri. Pano pa nyumba zikusowa ndi aliyense amangozuka ndikumapanga charge modula anthu akufuna kokhala ndi amapita. Pamene dziko lino likutsatira masomphenya a Malawi 2063 oti dziko lino likhale lotukuka pa chuma pofika mchaka cha 2030, kupereka mwayi wa nyumba zofikirika mtengo komanso kwa onse ofuna nyumbazi ndi nsanamira yayikulu yokwaniritsa zina mwa mfundo za Malawi 2063. Trust Office, MBC, Lilongwe.
boma la Japan lati ntchito za maphunziro nzabwino kapena nzofunika pa chitukuko cha dziko. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasuchi walankhula izi ku Thumbwe m'boma la Chiradzulu pamene amayendera sukulu ya sekondari yoyendera ya Chikangulu yomwe anayimanga mu chaka cha 2018. Simeon Shumba ali ndi ripoti. Mawu ake kazembe wa dziko la Japan wati nzosangalatsa kuti patha zaka zisanu ndi zitatu tsopano chimangireni sukuluyi yomwe yakuti yasintha miyoyo ya achinyamata ambiri omwe yakutha kupitiriza maphunziro awo kuchokera pa sukuluyi. Apa kazembeyi wathokoza midzi yozungulira sekondariyi kamba kuonetsa chidwi chosamala sukuluyi. Mawu ake phungu wa dera la Chiradzulu Thumbwe a Joseph Mwanamveka ati chichokereni chaka cha 2018 ophunzira ochuluka akhala kusankhidwira pa sukuluyi asanakapitirize maphunziro awo nsukulu zina. Mwanamveka omwenso ndi nduna zachuma ati izi zapangitsa kuti derali likhale ndi achinyamata ochuluka osidalira pa chuma ndi ntchito zina kamba ka maphunziro abwino deralo. Talandira ambassador aku Japan amene afuna kuti mangira under 5 clinic komanso afuna amange timati early childhood development center, afuna timangire pano pa school pa primary school ya Chikangulu. Komanso kunakomera ambassador aku Japan kuti azaoneso school imene anatimangira chaka cha 2018 kuti pano pa chaka cha number 8 chimangire secondary school imeneyi. Chaka chilichonse amasankhidwa anthu 50 pa maskulu atatu, skulu ya Chikangulu primary komanso Chigoti primary komanso pa Maera amasankhidwa ana 50 kupita pa Chikangulu community day secondary school. Ndiye kuyambira 2018 kufika leroli ndi pafupi ana 400 anyamata ndi asungwana amene aphunzira pa skulu ya Chikangulu. Izi zabweretsa chitukuko kwathu kuno. Komanso zapangitsa kuti anathu amene sakanapeza mpata opita ku secondary school otakaphunzire apezapo mpata. Sonja kuti chifukwa chitukuko kuti dera litukuke kumafuna kuti anthu akhale ophunzira. Ndingati anyamata tuza kuphunziraso ndikuti zithandize. Ndikuti kunokonso dera lathu likula kwambiri. Komanso nkhani ya chipatala ithandiza kwambiri chifukwa kwenikweni under 5 inali kutali kwambiri. Choka pano ndikuti makafika kuna mitambo ndikutali. Kapena iyayi timapita ku Thumbwe. Chocho kubera kwa under 5 clinic kunoko kuti thandizaso kuti anathu azithandizidwa pano ndakadwala zingothamanga pano pa under 5 kuti azathandizira. Komanso nkhani ya mati ECD ithandizaso kuti tena ting'ono tomwe mwina singatha kupeza mpata kupita ku private pakunoko masiku anali ochepa under 5 anthu amene ali CBCC. Choncho ineyo ngati MP wa dera lino komanso mafumu a dera lino maphunzitsi komanso anthu ozungulira dera lino tikusangalala kwambiri tikuthokoza ambassador athu. Pakadali pano Mwanamveka akhazikitsa ntchito yomanga chipatala chaching'ono cha ana osaposa zaka zisanu mu dera la Thumbwe lomwelo. Ntchito yomanga chipatalachi igwirika ndi thandizo la ndalama zochokera ku boma la Japan. Simeon Shumba, NBC, Chiradzulu. Unduna wa zaubale wapakati pa dziko lino ndi mayiko ena wati wayamba wayimitsa ndondomeko za momwe anthu amagwiritsira ntchito malo ofikira alendo olemekezeka m'mabwalo a ndege a Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe komanso Bakili Mlozi International mu mzinda wa Blantyre. Malinga ndi chikalata chomwe undunawo watulutsa, ganizoli liyamba kugwira ntchito pa 20 mwezi uno mpaka undunawo utaunikanso ganizoli mtsogolomo. Chikalatacho chatinso ganizoli labwera pofuna kuunikanso mfundo zina pamomwe anthu amagwiritsira ntchito malo ofikira alendo olemekezekawa mabwalo a ndege. Koma undunawo wati anthu okhawo ololedwa kugwiritsa ntchito malowa malinga ndi mfundo zaboma adziwalola kutero. Ena mwa anthu omwe malamulowa akwalola kugwiritsa ntchito ndi monga mtsogoleri wa dziko lino, mkazi kapena mwamuna wa mtsogoleri wa dziko, komanso anthu akubanja la mtsogoleriyu, sipikala wa nyumba malamulo.
mkulu wa mabwalo a milandu, atsogoleri akale a dziko lino, wachiwiri kwa atsogoleri a dziko lino omwe anapuma pa ntchito yawo, komanso nduna zaboma ndi achiwiri awo. Enanso mwa anthu omwe malamulo akuwalola kugwiritsa ntchito malowa ndi mlembi wamkulu wa boma, mlangizi wa boma pa malamulo kapena kuti attorney general mchingerezi, majaji akubwalo la Supreme komanso akazembe oyimira dziko lino m'mayiko ena. Spikala wa ku nyumba malamulo Samia Suleiman wapempha komiti ya nyumbayi yolondoloza ndondomeko ya chuma cha boma komanso makomiti ena kuti alondoloze bwino lomwe ndalama za boma za mu chaka cha 2026 mpaka 2027 kuti ndalamazi zigwire ntchito yake yoyenerera. Suleimani anena izi ku Lilongwe pa msonkhano okambirana zokhudza kulondoloza ndalamazi. Zambiri mulipotiri. Polankhula pa zokambirana zolimbikitsa kulondoloza momwe ntchito za boma zikugwirira ntchito za chitukuko m'madera osiyanasiyana a dziko lino, Spika wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman anatsindika kuti udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo sikungovomereza bajeti yokha koma kulondoloza pofuna kuonetsetsa kuti ndalama zimene boma layika pa ntchito zosiyanasiyana zikupinduliradi Amalawi. Samia Suleiman anati nkofunikanso kuthana ndi mavuto ena amene amachitika monga kupereka ndalama za chitukuko mochedwerapo ndi mavuto ena amene amakhudza ntchito za chitukuko zopita kwa Amalawi. Iyo alimbikitsa makomiti osiyanasiyana amene amaona za ndalama kapena kuti za chuma nyumba ya malamulo kuti aonetsetse kuti ndalama zonse zimene zikupita madera akumidzi zokagwira ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kwa Amalawi zikulondolozedwa ndi kuti zikugwirizana ndi zimene zili mu budget. Samia Suleiman anenetsa kuti ofesi yawo ithandiza komiti ina iliyonse ya nyumba ya malamulo kuchita kafukufuku pa nkhani ina iliyonse imene ikukayikitsa. Parliament ya ulendo uno muli anyamata ambiri, muli anthu amene ali ndi chidwi chofuna kugwira ntchito yotumikira Amalawi, komanso zikuonesa kuti chidwi chawo kusatira zinthu chili pamwamba kwambiri kusiyana ndi mbuyo. Zimene zikundisangalatsa kuti inenso zimene ndinkakhumbira zimenezi, chifukwa Parliament itakhala kuti ikugwira bwino ntchito yake zonse zili mchimake, katangale yakhoza kukhala mbiri. Mawu awo Ayeria Zulu omwe ndi mkulu wa bungwe la AFIDEP anati pamene dziko la Malawi likumana ndi mavuto osiyanasiyana za chuma ngati momwe zilili m'mayiko ena, nkofunika kuti ndalama zizigwira ntchito yokhayo yopindulira Amalawi. Kuti budget ija itukule miyoyo ya Amalawi zimatengera kuti ndalama zija tazigwiritsa ntchito bwanji. Ndiye mkumano umene tinali nawo kuno ndionetsetsa kuti inde a Parliament apanga pass budget ya 2026-2027 kodi tathetse bwanji mavuto amene amakhalako m'mbuyomo. Ndondomeko wakewo ndalamazo zisasowe kuti zabedwa, koma chachikulu kwambiri even ndalama zimene zalowa pamenepo zitulutse phindu lake lenileni potukula miyoyo ya Malawi. Gordon Matonga ndi mkulu wa bungwe la MISA Malawi ndipo akuti atolankhani nawo ali ndi udindo olimbikitsa ntchito za chitukuko makamaka polondoloza ndi kuonetsetsa kuti ndalama zimene zikupita kumudzi za ntchito za chitukuko zikugwiradi ntchito yoyenerera. Ndikofunikira kwambiri kuti atolankhani azidziwa kuti udindo wawo sumangoyambira ndi kuthera pamene alengeza kuti budget munali zotani ndipo ndalama zochuluka zapita ma department otani osiyanasiyana aboma. Udindo wa atolankhani umafunika kuti uzipitirira kuposa yapepo poyang'anitsitsa kuti ndalama zimene zinaperekedwa zija zikugwiranso ntchito yake yoyenerera. Ndiye chinthu china chimene tikuyang'ana kwambiri ngati pamene tikambirana za kuyang'ana za kusamala chuma cha boma ndikuti kodi tingapange bwanji kuti atolankhani azipezanso information yoyenerera. Msonkhanowu unakonzedwa ndi bungwe la AFIDEP mogwirizana ndi bungwe la atolankhani la MISA. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nduna yona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo amere na vicha ati boma lionetsetsa kuti ana achitsikana akuwateteza ku nkhanza zosiyanasiyana zomwe amawachitira maka kuwagona ndi anthu achikulire. Ndunayi alankhula izi mu nyumba malamulo pomwe amapereka ripoti ya undunawo yokhudza nkhanza za ana achichepere. Mike Kalumbi walemba ripotiri. Polankhula mu nyumbayi anavicha ati ndi zodandaulitsa kuti atsikana achichepere akupitirira kuchitidwa nkhanza ndi azibambo omwenso amakhala achibale awo kapena makolo awo kumene.
Ndunayi yatsimikizira nyumbayi kuti undunawo wayika njira zosiyanasiyana kuonetsetsa kuti anawo akutetezeka monga kupereka chilango chokhwima kwa olakwa. Iwo anenanso kuti munthu yemwe akuyankha mlandu ogwiririra mwana kapena kuchitira nkhanza mwana sadzilandira belo. Ngati mayi, ngati nduna oona za chisamaliro cha ana, mtima wanga ndosweka poona nkhanza zimene anawa akudutsamo. Ndimafuna ndinene kuti kwa inu amene mukugwiririra ana ndikuona ngati nthawi yatha, chifukwa ngati mwabisala mukupanga izi mwantseri mkumati simukuonedwa mudziwe kuti makomawa ali ndi maso akukuonani, tsiku lina mugwidwa. Komanso ngati mwathawa mudziwe kuti kuthawa sikupulumuka ku chilango kapena ku chiweruzo. Komanso kwa iwo amene sakupanga ripoti adziwe kuti ndi mulandu kulingana ndi malamulo a dziko lino. Kuona nkhanza za mwana osapanga ripoti ni mulandu waukulu ndipo adzalandira chilango. Malingana ndi undunawo, dziko la Malawi ana makamaka atsikana akupitirira kuchitidwa nkhanza zomwe zili zodandaulitsa, ndipo mu miyezi ya Februwale ndi Machi atsikana achichepere ochuluka achitidwa nkhanza maka kugonedwa ndi anthu akuluakulu. Mike Lumbi, MBC Parliament. Wapampando wa komiti ya Public Accounts Stephen Baba Malondera ati komiti yagwirizana zonjezera mwezi umodzi pakafukufuku wawo omwe amachita okhudza hotela ya Amalisi. Amalondera alankhula izi mnyumba malamulo pomwe amayankhapo pa nkhaniyi. Amalondera ati komiti yachiona cha nzeru kuti awonjezere mwezi umodzi pofuna kuonetsetsa kuti onse amene akukhudzidwa mu nkhaniyi akaonekera ku komiti monga momwe anachitira ena. Amalondera ati akufuna kuti akamabwera ndi ripoti akhale kuti anthu onse omwe akukhudzidwa pa nkhaniyi akaonekerako ku komiti pofuna kuonetsetsa kuti chilungamo chayenda bwino. Panopa akhale akubwera anthu enanso amene ali oyenera kuti abwere tatsegula kuti abwere azathe kufika ku nyumba ino azayankhepo ndi kuti fotokozera komiti yathu kuti zinakhala bwanji. Mawu ake wachiwiri kwa spikala wa nyumba malamulo a Victor Musowa ati nkhani padali pano ili m'manja mwa komiti ndipo pasapezeke winanso mnyumbayi obweretsa nkhani. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachipeya. Tentionenso mitu yake. Boma lagwirizana ndi anthu a mdziko muno omwe okhala m'mayiko akunja kuti athandize pavuto la kuchepa kwa nyumba zokhala anthu. Komiti ya Public Accounts yaonjezera mwezi umodzi pakafukufuku okhudza malonda a hotela ya Amalisi. Ndipo chiwerengero chakuchuluka kwa galimoto zoyima komanso anthu ochita malonda m'malo osavomerezeka zibweretsa mpungwepungwe m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Pofuna kuthandiza kuti dziko la Malawi lidzikhala lokonzeka ku ngozi zomwe zimadza kamba ka nyengo, Department yoona za kusintha kwa nyengo ikukumana ndi nthambi komanso mabungwe okhudzidwa kuti akambirane za momwe dziko la Malawi lingamaperekere mauthenga a za nyengo othandizira anthu kuti azidziwa chiopsezo cha nyengo madera mwawo. Mkulu wa nthambi Mayi Lucy Mtiratira wati nthambi ikufuna kuonetsetsa kuti ulosi wa za nyengo ukuperekedwa mu nthawi yake komanso momveka bwino. Mesi Zamawa wafika ndi zambiri. Akatswiri za nyengo amafotokoza kuti zotsatira za ngozi zogwa mwadzidzidzi zili ndi kuthekera kochepetsedwa ululu wake kudzera mukukonzekera komanso kutsatira bwino ulosi wa nkhani za nyengo. Pachifukwa ichi nthambi yoona za kusintha kwa nyengo ndi nyengo ikuchita zokambirana ndi anthu osiyanasiyana pofuna kupeza njira zothandizira dziko la Malawi kukhala lokonzekera komanso kuchitapo kanthu pa ngozi zobwera chifukwa cha nyengo pogwiritsa ntchito ndondomeko ya Impact Based Forecasting IBF pa Chingerezi. Mkulu wa nthambi yoona za nyengo a Lucy Mtiratira wati nthambiyi ikufuna kupanga mauthenga aulosi za nyengo omwe azipangitsa anthu kuti adzikhala ndi tcheru komanso kuchitapo kanthu kuti adzikhala otetezeka. Timaonabe kuti zimaperewera nchifukwa chake tikufuna kuti tigwire ntchito limodzi ndi mapartners osiyanasiyana ma stakeholders kuti tizitha kulemba ma message
amene akuti munthu akalandira sachita ukafunsanso kuti kodi tanditanthauzirani uthengawo kuti chani, koma akangoona zidziwa kuti uthengawo akuti madzi kunoko ndekuti afika level iyi ndekuti mafloods achitika zadziwika kale ntimene tikufuna pakali panopo. Ya chifukwa chonena kuti mwina anthu mukangwauza kuti mawa kugwa mvula ambiri amangochitengera chizolowezi kuti amvula ibwera basi, koma apa patofuna tizipitano kuonjezera kuti mvula ibwera ndipo ya mulingotere ndipo padera lakuti mvula imeneyi ikhoza kupangana affect motere, tikafika mpaka ku phali imeneyo nzibe zikhoza kupangitsa kuti munthu apange act chifukwa kuti mwamuuza ndithu chimene weatheryo itati ichite kumene iye ali. Chilungamo Banda wakunthambi yona za chitukuko cha madzi mu nduna za malimidwe wati ulosi wa zanyengo ukamasulidwa mu nthawi yake komanso mogwira mtima umathandiza kuchepetsa ululu wa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Kufunika yake kwambiri kuli kumbali yona kuti apa tikupita tupita patsogolo pang'ono kuposera pongolina kuti nyengo ikhala yotere kapena mwina madzi akwera motere madera otere, koma kuna kuti apapa tifuna kuti tizitha kuwauza anthu kwadziwisa kuti okay mmene madzi akwera mu mtsinje wakuti ngati ife kumbali ya kuchituko cha madzi kukwera kwa madzi umeneku kuchita affect motani madera otere anthu azitha kudziwa kuti vuto limene libwera pali mwina madera akuti o masukulu akuti ka zipatala zakuti o manyumba akuti akhala affected ndi madzi kukwera kwa madzi umeneku. So zimenezi zimathandizira kwambiri kuchepetsa kuonongeka kapena kuluza kwa miyoyo kapena chuma cha anthu amene amakhala madera omwe amakhuzidwa kwambiri ndi madzi osefukira kapena mwina amakhuzidwa ndi ngozi zosiyanasiyana zokhuzana ndi kusintha kwa nyengo. Oyimira mabungwe monga Malawi Red Cross, World Food Program, nthambi yona za chitukuko cha madzi mu nduna wa zamalimidwe komanso atolankhani ndiwo achita nawo msonkhanowu. Mercy Zamawa, MBC, Zomba. Chiwerengero chakuchuluka kwa galimoto zoyima malo osavomerezeka komanso anthu ochita malonda malo osavomerezeka zibweretsa chiopsezo madera osiyanasiyana mdziko muno. Madera monga Zingwangwa, Mbayani, Ndirande, Chilimba ndi Bangwe ndi ena mwa malo omwe akukhudzidwa kwambiri monga kufotokozera mu ripoti ili lomwe walemba Ndawala koma akuwerenga ndi Amini Musa. Nthawi ya mmawa ndi madzulo kuyenda m'misewu ya madera ambiri kumakhala kovuta ndipo nthawi zina kumakhalanso koopsa. Kupatula kuonongeka kwa misewu, anthu ena ati kuyima kwa galimoto malo osavomerezeka kukuonjezera vutoli zomwenso zimasokoneza zochitika za pansewu za tsiku ndi tsiku. Alex Sumbuleta amakhala ku Zingwangwa ndipo akuti mchitidwewu ukukula malo ambiri. Ena amapezeka kuti akuchita paki malo osayenera kuchita paki koma akuchita paki ija zuwa lonse galimoto atangoyimika pa eneo. Choncho sewu umapezeka kuti wathinana kwambiri. Wa minibus amapezeka kuti akuyima pakati pa nsewu. Bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF lati kuyimika galimoto malo osavomerezeka komanso kugulitsa malonda malo osavomerezeka kukuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu oyenda mu nsewu komanso oyendetsa galimoto. Mkulu wa bungweli a Joe Jere wachenjeza kuti chilango chiziperekedwa kwa aliyense osatsata malamulo a pansewu. Pamene pali pavement sipopakira galimoto ndi malo anthu oyenda pansi. Anthu akhala na skulu, azigogo, mwina ena, azimayi, ndiye mukapakirira pamene paja kumapitawo mwapangisa kuti waja agundidwe. So langizo ili lofunikira kwambiri. Komanso kwa anthu oyenda pansi tiganizire kuti tikamayenda kukada madzulo tizivala zovala zoonekera patali ngati ndavala ichapa mwambachi, osavala zakuda ngati chindavala nkatimu, chifukwa mukavala ngati ichi driver sangakuonere patali. Ndiye umoyo wathu tuwike pa tsogolo, tuonesese kuti ngati sunavale chovala ngati cha reflective, vala cha white kapena utengeko katochi kuti ukamayenda kazikhala ngati driver chazita aziona. Zimenezi zitha kutandiza kuti chiwerengero cha anthu oyenda pansi asagundidwa ambiri, asamwalira ambiri, chifukwa nambala ya anthu ogundidwa oyenda pansi ikuchuluka kwambiri chifukwa chakuti space yoyendamo alibe, sikugwiritsidwa ntchito, akupangidwa abuse ndi ma other road users. Koma kodi konsolo ya mzinda wa Blantyre ikutipo chani pothana ndi vutoli? Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman akufotokoza. Onse omapanga business omamanyisa magalimoto mumsewu malocation mu atali ojenjera chifukwa ndi kubwera ndi operation imene yochosa magalimoto onse ndiyena asalidanda auleya chifukwa mwina ndikuwapasa mpato tachoseoka
koma ife tikapita kuti tikachotsa zosakhala bwino chifukwa tikufuna kuti kani misewu yakonzedwa izioneka bwino osati wina atenge zimagalimoto zake scraps zake kapena atenge matraki palina aso ali matraki analowa ma location omwe matraki awo sangakwane kulowa kupanda ndi amazitenga ziweza kumazimisa munsewu mblanja muno ziwenezwa pali chiyembekezo kuti ngati payikidwa ndondomeko zoyenera vuto lakuchuluka kwa galimoto komanso kutanganidwa kwa anthu pa msewu lichepa maka pa nthawi ya mmawa komanso madzulo. Munkhani za masewero a chess akuthandiza kusintha miyoyo ya ana oyendayenda m'mizinda komanso akaidi mndende za mdziko muno. Mtsogoleri wakale wa bungwe loyendetsa masewero a chess a Susan Namangale adakhazikitsa ntchitoyi yomwe akuti kuthandiza kubweretsanso chiyembekezo kwa anawa komanso andende. Foster Maulidi wafika ndi zambiri. Zimaoneka ngati zongosewerera masewero achabe, koma chiganizo chilichonse chomwe chimachitika pa masewerowa chimakhala ndi tanthauzo la kusintha kwa moyo. Izi ndi zomwe Susan Namangale akuti ndi mphamvu yayikulu ya masewero a chess omwe akubweretsanso chiyembekezo kudzera mndondomeko ya masewerowa mndende komanso ana oyendayenda m'misika ya m'mizinda. Ndimaona kuti masewero a chess masewero amodzi amene angathandize achinyamata ana kuti akamakula adzikula akukhala oganiza bwino makamaka pa nkhani ya chitukuko cha dziko linolo la Malawi. N'chifukwa chake ndimalimbikira kumaphunzitsa ana kuti nawonso azakhale atsogoleri odalirika kuti adzathandize kwambiri. Patrick Kamwendo, mmodzi mwa oyang'anira akaidi pa ndende ya Maula, akuti masewerowa athandiza kwambiri kusintha khalidwe la akaidi komanso kukweza maphunziro m'ndende za mdziko muno. Masewero a chess chiyambireni akuthandiza kwambiri makamaka integration ntchito yathu ya prison currently tikuchita tikufuna kumasintha ma inmates lino atha kumachita associate ndi kunja kumene anachokera. Uku ndi ku Masamba Gardens mu mzinda wa Lilongwe komwe masewero a chess akugwiritsidwanso ntchito ngati chida pa maphunziro komanso kusintha khalidwe la ana oyendayenda. Peter Kachapira ndi yemwe adakhazikitsa malowa ndipo akuti chikhazikitsire ndondomekoyi miyoyo ya anawa silinso chimodzimodzi. Chess anawa yathandiza kupanga chiganizo asanapange chinthu china chake. Ambiri wasu amene akupita ku skulu tauna kuti anapakita bwino ku skulu amene adakali mtawuni muno tauna kuti milandu ku polisi sikupita kawirikawiri kuti anaja akumaganisa asanapange chisankho. Katswiri wa masewero a chess pa dziko lonse wa mdziko la Nigeria Onakoya Tunde komanso mkulu wa bungwe la masewero a Gift of Chess la mdziko la America Ras Makoski anafika mdziko muno ndipo anayendera ntchitoyi. Akatswiriwa akuti ntchitoyi ndiyofunika kwambiri ndipo ikufunika thandizo lochuluka kuti ifikire madera ambiri. Mneneri mu unduna wa za masewero wa Makimilani Mwale ati undunawu uyesetsa kuthandizira pa ntchito zonga izi pomwe undunawu ukuwunikanso ndondomeko zoyendetsera masewero mdziko muno. Mchaka cha 2013 bungwe la United Nations lidakhazikitsa masewero ngati chida chothandiza pa chitukuko komanso kulimbikitsa mtendere pakati pa mayiko, ndipo ndi ntchito ngati izi zomwe zikuphelezera zakufunika kwa maseweroku. Foster Maulidi, MBC Sport. Nkhani zathu nzomwezi mnali ndine Austin Kachipeya. Masana abwino. Last year, I teamed up with the European Union to visit Mulanje and see the impact of its partnership on local businesses. I learned that a small spark can ignite lasting change. A loan from the Village Bank
became a bakery that changed lives. Teni mkaone kubekeza. Komanso imatiyendera chifukwa anthu ambiri ndife azimayi ozidalira pa ife tokha komanso tiyendera zigogo. A transformed community soaring high. Mtinji pano pa MBC TV. Iyi ndipo kumene makhala tukambirana nkhani zokhudza malamulo kapena ndondomeko zosiyanasiyana zimene timagwiritsa ntchito pofuna kuyendetsa ntchito. Izi timachita pofuna kuonetsa ndithu kuti tikuwunikirana, kukumbutsana komanso kudziwitsana kuti malamulo amakamba zotani kapena pali ndondomeko zotani zimene zimagwiritsidwa ntchito pofuna kuyendetsa ntchito ina iliyonse. Chifukwa chakuti ntchito kuti iyende bwino pamayenera pakhale malamulo. Lero mpulogalamu yathu tifuna tikambirane nkhani kudza Wills and Inheritance Act. Lamulo limene makamba kwambiri nkhani kudza chuma cha masiye kuti munthu amapanga dongosolo lotani kuti chuma chimene chasidwa